Moala, ra caca, ra na cika. Au tiko qo na tauni o Sigatoka. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Au yaco Ratu Buni Kurunabili, i Vuarani, Vatukara, Habaravi, Nadroga. Dau taleitaka kina na vakarorogo na Bula FM, naba dua ena sere. Bula! Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. Sa tomani tiko ena gauna oqo na cakacaka ena nodra gole mai ki na noda vanua na dau vakatubu ilavo vinaka me veiganiti kei na veika e tiko ena noda vanua. Cakacaka tiko ena tikina oqo na Minisitiri ni Veivoli ka taro ivakasala tiko ki na matabose ni World Bank. Tukuna na minisita Faiyaz Koya ni sa tiko na ituvatuva ena kena dikevi na veisala eso kei na kena rawa ni na vakatorocaketaka na rawa ka ena noda vanua. Sa tau na kedrau itotogi na rua na tagane ena vuku ni butako ena mataveilewai levu e Suva ena mataka nikua. Rau a butako o Kaminieli Turagaloloa kei Sela Rayawa ena igunugunu ni benisini ena Total Service Station e Laucala e Nasinu, ka rau a butakoca e sivia ni 3,000 na dola ena yabaki sa oti. Totogitaki o Turagaloloa me 14 na yabaki e valeniveivesu, ia soli vei Sela Rayawa e 7 na yabaki e loma. E vakaraitaka o turaganilewa ni sega ni tovo vakatamata na veika e rau vakayacora na rua, ka vu ni kena soli vei rau na itotogi bibi vaka oqo. Vakadeitaka na matabose ni Fiji Independent Commission Against Corruption ki na FBC News ni ratou sa ciqoma na kudru me baleta na vunivola ni matabose ni FTUC, Felix Anthony. Tukuna na gusu ni vosa ni FICAC, Nandini Vandana, ni ratou ripotetaka na kudru oqo na valenivolavola ni veidigidigi ena itekivu ni vula oqo. Na kudru oqo e yavutaki mai ena nona a vakaraitaka na iliuliu ni PDP vakacegu, Lynda Tabuya, ena vula sa oti. Ia vakabauta na FBC News ni a tukuna o Tabuya e vuqa na itukutuku me baleta na soqo ni soqosoqo vakapolitiki na PDP, ni dau oka kina vakalevu na kena iliuliu taumada o Felix Anthony. Tukuna na ivakalesilesi ni valenivolavola ni veidigidigi, Mohammed Saneem, ni veika e cauraka o Tabuya e levu sara mai ena veika e volai tiko ena itukutuku ni bose vakau yani ki na valenivolavola ni veidigidigi. Ki na qito, vakabauta na kavetani ni noda matatimi lewe vitu, Jerry Tuwai, ni ratou sa tu vakarau me ratou na vakaitavi ena sotasota ena mua ni macawa mai oqo. Tukuna o Tuwai ni ratou sa vakarau vinaka sara na cauravou ena sotasota oqo mai Las Vegas. Na noda matatimi e tobu vata kei na timi ni Varanise, Kenya kei Rusia. Ena tekivutaki na sotasota oqo ena Vakarauwai mai oqo. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Na kena ikuri e rawa ni o na sema na siteseni na Radio Fiji One kei na Bula FM. Me noda vata na kalougata ena mua ni macawa. Bula vinaka, I'm Anare Sorovakarua of Nayavu, Wainibuka, Tailevu. Whenever I want to tune in to listen to great music, I always tune in to my favorite radio station, Gold FM, only the classic. My name is Lita. We love listening to Gold FM here at the Fiji Hideaway Resort and Spa. Gold FM, only the classic hits. We here at Kano Waterfront Lautoka love listening to Gold FM. Only the classic hits. Gold FM, only the classic hits.